Mijing tabir bu khoi puno pu image TV na taram na oksha bol na Rajesh Kumar na khurumjari ngasigi maru ba pawda covid lai chatna chai theng phanglaba singda tongan ba lup singna amadi lanai mioi singna tengbang potlam sing yenthokre Silong da laiba Manipur House ki phibam laingak nei yengchin biu haina Silong Manipuri Students Union na hongdurokli Loinana chahi nifu mathoi gi matungda men's hockey event da Indiana bronze medal lokre COVID-19 laina laichat asi lamdam sida makhata na pak sanna sandok tanaba laingak na paikhatliba total curfew bu sogot piduna yum dagi chathok piganu tangai phadabagi chathok labasu face mask upiu social distancing ngapiu mi pun biganu khutsa sapon toina hamdok piu natraga hand sanitizer sinnaduna sengdok piu loinana COVID-19 mass testing da saruk yabiduna test thok piu amari COVID-19 vaccine kapthok piu mapungoi pau lobirasi Dynamic Manipur na COVID laichat asida state asigi tongan mapam kya da hangliba home sing amadi atai khudong sada mayok nariba singda yamdrabada hapta ahum mari chaba corona polam sing mateng pangbagi tharom ama makha chathari hokhiba July 13 dagi Dynamic Manipur na changchilakliba khongthang asida hojik phawda afam taruk ta chana thaknana ba polam sing yenthokre Dynamic Manipur na chana thaknana polam sing yenthokhi mafam sing adudi Mongsangai Old Age Home Lay Ingkhol gi awaba nang laba imung manung sing Lay Ingkhol Children Home Kumbi gi Senior Citizens Home Chuchampur Salem gi Good Shepherd Home amasung Chuchampur Bhangnam gi Only Grace Home ni lup asina ngarang kaibida leiba Yaibilem Central Home da tongan ba chana thakna polam sing chu yenthokhi Tengbang polam sing asi Dynamic Manipur gi member sing lup asibu sogot piba Pukchil Sarvasing Amadi Malang Mafam Kayada Magi Sinfam Paiduna Lairiba Lamdam Asi Mioi Kayana Mateng Panglak Ba Sanfam Singna Laiduna Lupsig member sing Amadi volunteer sing Yanthopani Hari Lamjau Awang Lekai Dagi social worker Akoijum Gandhina Mayang Lamjau Gram Panchayat ki ward number 1 gi manung chanba Lamjau Awang Lekai amadi Mayai Lekai gi imung chani romda nomagi mathau tab polam kaya mateng pangkhre seng alu thau kobi tilho yauna tongan ba polam kaya mateng pangba aduga mari leinana Akoijum Gandhina COVID-19 laksin naba Laingakna lokhalak liba curfew asina maram oiraga lamjau gi miyamna thengnariba awaba kaya asigi yenglaga ngasi mahakna ahanba tangkakki mateng asi pangbani loinana mateng asi makhatana su mahakki maikaidagi angamba thakta pangani maram aduna curfew manungda miyamna maram sadana yumdagi mapal thopiganu amadi lamjau gram panchayat asi hyanglam constituency gi manungda covid ki full vaccination tawba ahanba GP ohennaba hotna bagi mathakta covid free oibam ama ohensi amadi laingaki maikaidagi curfew na maram oiduna awaba mayoknariba miyamda matam gi pangbaya mateng sing pangbiu haina mahakna makhatana appeal tokhi COVID-19 ani suba safuna awaba saitheng phanglaba wangkhem kendra gi yumthong singda social worker kharibam jiban na leptuna Chatharakpa tengbang pibagi makha tarakpa oina ngasisu yaipok kekruda chanaba polam sing tengbang pikre tengbang polam sing asi sewa hi sangathan phase 2 gi saruk ama oina pangthok khibani hari Wangjing Tian Tha AC ki manung da laiba ka hena waraba amadi aruba ana ayek namaram oirga waba mayok nariba imung singda punna hingminasi group PHG na leptana tengbang chatharakpagi manung channa ngasi ayu pung 9 makhai taba matamda Tian Tha Khongbal Chingtham maning laikai amadi Wangjing Wangkhai da laiba kidney animak fail oirba mioi ani amadi accident thoktuna sokpadagi layang leba awaba tara mioi ahumgi
imung manungda lupa lising kuntra tengbangduna imung manunggi awabada saruk yakre. Manipur lengakna Silongda leiba Manipur House Rajbari asi athu matamda mijeng changbidrabadi mangkhragani haina Silong Manipuri Students Union SMSU gi President Songtham Thongamba Maitaina phongdrokli. Mahakna phongdokkibada 1976 ki August ki tang 13 da Silong Manipuri Students Union SMSU asi lingkhatkibani. Ngasi phawa miyamgi amadi malemgi sathiraba laina laichatki matamda SMSU na mateng pangduna lakli haiduna makhatana haikibada atai state sing haibadi Assam House, Nagaland House, Tripura House singdi fajana maintain tawduna thamli adu Manipur House Rajbari gi film asidi yamna sokchile masigi matangda SMSU na Hanasu Manipur government da point teret yawba memorandum amasu pikhiba laikre adubu ngasi phawba thabak oina tobiraktri. Manipur House Rajbari gi hojik laiba film asida lengakna yengchin bidrabadi manglagani haiduna Manipur gi yamna maru oiba historical oiba mafam asi soidana yengchin biu haina appeal su tarokli. May mamba du mayamji nong sum lai ta de ko historical facts noi manga ni aduna sigi kanbina ba kanba si akhoina ngamoi tamuna ngamoi amana ngamoi du bu khos ko yesa government gi officially oi ba yaudra si nong mai kai kan aduna si kanba si ham thau tai ko Silong Manipur Student Union ni tarap tagi di akoina masi bauta any problem la kum tam da any condition la kum ta hong bo chaw ama leiba leitaba nungdang ahing thidana koi mayam chatna ko tana mateng pangsu pangi gini aduga government ko CM honorable CM da so request tawjari si athu matam da khara miyeng changbi Manipur da hokyo pung kunmari da miyoi chatret ke yakhai teret nauna positive oiba thena khre miyoi nipana laikidre hojik Manipur da COVID-19 positive oiba migi masing lakh amaga lising ani chamaga nifu teret yaure sikhibana lising amaga chatruk tara mari sukre pung kunmari asida miyoi lising maga chani humbudra manga test tawkhiduna state asigi oina pandemic asi hobuding asi phawuda test tawkhiba apunba masing lakh 13 lising tarani thoi chanipal yankhai teret yaure. Kaching district ki oina hokyo pung kunmari asida miyoi contractor positive oiba thengnaki pungfam sida miyoi chamaga yankhai humdoi test tawki madugi manungda miyoi chamaga tara taretna lainga ki testing center da test tawuda miyoi contra positive oiki aduga Jiban hospital da miyoi contra test tawuda miyoi ani amadi ima hospital da miyoi taruk test tawuda miyoi mari covid positive oiki. Malem sida pandemic asina miyoi koti kun lakh 13 lising humrani thoi chamanga kunma thoi positive ohen kre miyoi lakh nipuni thoi lising humram do chanipal yankani thoi laikidre aduga miyoi koti 19 lakh 13 lising kontrama pal chamapal humdra mangana nabadagi farakre. Pandemic asina khwaidigi hena soala laibak na miyoi koti ahum lakh humma thoi lising humra taruk chamari humrama thoi positive oiduna USA na ahan position da India na positive case koti ahum lakh 13 lising 13 chama taramari thengaduna ani suba position da aduga case koti ani lising kuntaruk samanga kunthram do thengaduna Brazil na ahum suba position da leiri. Hauzik Andro Assembly Constituency asigi manung chanbada leiriba Poiraupat lokol da lomi singna ikangi awaba mayok nariba asida Syam Kumar na yamna kanna hona duna Thawal multipurpose project asida laiba nongpo Kaithel Manbi dam asigi right turn canal side and asi water resources department ga loinana ising thabir pagidamak maike somgi lomi praja singna chief minister Nongthomam Biren Singh amadi Thonawjam Syam Kumar advisor to chief minister loinana water resources department bu hainia leitana thagalakli. Matung tarak padasu lomi singi khanbiduna makhatana Manipur lengakna lomi singi awat apa kaya yengsin binanaba maikai asomgi lomi singna makhatana phongdorli. Narcotics and Affairs of Border napna aina yadaba drug brown sugar kg taruk tongan mafam dagi miyoi ani dagi phagat kre nap ki SPK Megachandra na haikibada Gwaltabi Sinkhongdagi alto car amadagi brown sugar kg manga faki Imphal Ukrul lambi da thorokpa car adu August 3 gi numidang wairam pung 3:30 tabada check tawbuda gari aduda yarambani pharba miyoi sing adudi Ukrul district ki Sangsak Punghon village dagi laikhidraba
Jurai Thinfai Masanupa Perehau Thinfai Sahi Punitoini Hari Magna Hydropada Manipur Nagaland border the Gimi Ohumna Mangon the Pirakibani Brown Sugar Adu Impal the Yolunaba Purakpani Haibakambangam Kre Atopa Todo Amadana Nasinung Til Pung Taranithum Makai Tarakpada Napki Tim Amana Imphal West Ki Mantri Pukri area the Gimio Ama Brown Sugar KG Amaga Konana Paki Paramio Adudi Uttar Pradesh Tagi Anil Kumar Sahin Pumapan son of Aram Gopal Gupta Koi Haina Kangbangam Le Hari Myanmar gi milepost 40/0 to milepost 115/5 Yangji Kalewa section gi Sengot Sagat Pagi Tabak ki damak chatluba India gi worker nifu ga nithoi ngasi more da thunglakre makhoi IMT Expressway Co Limited na nekpa sinmi singni makhoi nipu nithoi bu ICP Moreda Superintendent LCS SK Gangte Inspector LCS Kennedy Immigration Department ki Senior Officer Anand SI Rajib Amadi SI TK na verified tauki aduga More Hospital ki Dr. Khwarakpam Pritam Amadi Dr. Aishak Alina Lusingba Medical Team Amana Hairiba Simising Asibu COVID test tau bagi thabak chathaki maduda makhoi nipu nithoi manungda mioi ama COVID positive oiramki hari Sumang Lila ki Saknairaba CS Ningthem amadi ke Manihar Anina Laikidabada Manipur State Sumang Lila Council na awaba phungdokre ngasi council asigi palace compound da leiba Sumang Lila Sanglenda Council asigi maru oiba members singna saruk yaduna lenga ki SOP ngana pangtokkiba asamba thorum amada minute ani tuminna leptuna laikidrabagi mafamda ikai khumnaba utpaga loinana council asigi lifetime secretary SS Hemantana haikibada miyamna Thoidok Hendokna Sakhangnaraba Saknairaba Abir Khan Hairiba Lila Aduda Amina gi Saktam Langkiba CS Ningthem Sahi Humudra Taruk Nilakuthi Amadi Iboyama Award Phangkraba Director Writer Actor Ama Oiba Sumang Lila Gidamak Kathoktuna Laklaba Oza CS Ningthem Sahi Maripu Mari Top Anina Laikidabada Thamoi shokna wa phungdokhibaga loinana saknairaba sing asina laikidaba asina matam pumbagi oina menkhatpa ngamlaroidaba awatpa ama oihorogani pandemic asina maram oiduna artist amana laikidabada matamda sarjanjali katpagi thoram pangthok lamba adu covid 19 gi laina laichat asina loiraba matungda pangthok nanabagi wafam su phungdoknaki ngasigi thoram aduda MSSLC gi president Purimasi Lema Vice President Tomba General Secretary Y Nilachandra Lifetime President Gunachandra Sharma Sympathizer Singh Dayamoy Saruk Yaki COVID-19 ga mari leinana lishang sina satharakpa pre-mass testing amadi mass vaccination program gi saruk ama oina lamding Khumanthem Laikai Task Force na Sangayupham Gram Panchayat Ward number 1 gi member Khumanthem Devla Laimaga punna khusamnaduna primary school lamding Khumanthem Laikai da ngarang mass testing pangthokre mass testing aduda punna mioi chamuga tarahumdoi test tawbuda nupa 38 nupi 32 amadi angang manga yauna punna mioi 35 covid positive oiba thengnakhi mass testing asi pangthokpada mateng panglakhiba MLA Khambo Osuras Kumar bu task force ki makedagi apen phongdolakli amromda task force amadi ward member anina sinjaduna Pangthokpa mass testing asibu lewa lamdingna pangthokpani haina lewa gi president na press note ama tholakliba asi matung tobiganu lewa na mass testing tawriba mafamda miyam gi damak sanitizer amadi mass mateng panglam khiba adugi damaktadi task force ki maikei dagi ikai khumnajai haina phongdorokli international level da sanaduna nongmadi iramda manipur gi mingchat Purakadoriba Sanaroi Mayam Ama COVID-19 Namaram Oiduna Sanapam Parak Tadun Lairiba Mayam Asibu Sports Authority of India Amadi Manipur Laingakna Midyang Sangbiu Haina Khambo Assembly Constituency gi MLA Surja Kumar Okramna Pongdorokli Boxing Masanada International gi Thakta Goal Kayamarum Daurak Khrabi Thawal District ki Samram Mayai Lekai dagi Naurem Robindro Amadi Naurem Ongwi Sanazobi Devi Anegi Masano PN Baby Rosie Sanana Sanugi Sanapam ama Khandoktuna Sembinanaba Polam Singh Kusinna Baga Mari Lainana MLA Okram Surja Kumar na Makhatana Hai Hozik Olympic Games su Lochilaklabani
मथंगी ओलंपिक गेम्स किदमक ट्रेनिंग तौगे हायरगदी हौजिक्तगी हौना मथौना लैबा सानोइसिंग खनगतपिदुना ट्रेनिंग तौबिनबा मतम चारबनी हायरदुना कोविड-19 की पैंडेमिक लैबनिना युमदगी थोक्तना ट्रेनिंग तौनबगीदमक खुंगंगसिंगदा लैरिबा मथौना लैबा सानरोइसिंग असि येंगचिनबिबा मथौ तारे हाइखि। टोक्यो ओलंपिक्स की ngasi मेंस हॉकी ब्रोंज मेडल मैच दा इंडियाना जर्मनी बु मंगा मरीदा माइथीबा पीदुना ब्रोंज मेडल फंगबा ngamduna sahi 94 gi matungda इंडियाना ओलंपिक्स हॉकी दा मेडल फंगबा ngamkhre। अमरोमदा ngasi sanakiba मेंस हॉकी फाइनल दा बेल्जियम ना वर्ल्ड नंबर 1 ऑस्ट्रेलिया बु पेनाल्टी स्ट्रोक दा मरी अहुमदा माइथीबा पीदुना गोल्ड मेडल फंगख्रे। ऑस्ट्रेलिया ना सिल्वर फंगहौरे। ngasi sanakiba मेंस 57 kg फ्रीस्टाइल रेसलिंग कैटेगरी की फाइनल दा इंडिया के रेसलर रवि कुमार दाहियाना रशिया की जाबुर उयन की मकुट्टा माइथीदुना सिल्वर मेडल फंगदुना गोल्ड फंगबा ngamkhidre। अतोप 86 kg कैटेगरी की मेंस फ्रीस्टाइल रेसलिंग की ब्रोंज मेडल मैच दा इंडिया के रेसलर दीपक पुनिया सन मारिनो की माइल्स एमिन की मकुट्टा माइथीदुना मेडल फंगबा ngamkhidre। हयेंग वुमेन्स हॉकी ब्रोंज मेडल गिदमक इंडिया के ग्रेट ब्रिटेन का सानरगनी। इंडिया की नुपा की हॉकी टीम ना टोक्यो ओलंपिक्स गेम्स 2020 दा ब्रोंज मेडल लौरपदा मणिपुर हॉकी की माइकईदगी इंडिया की हॉकी टीम बु थागतप फोंदोरली। इंडिया हॉकी ना असिगुमलबा मालेम की चावरब सानाबगी चांगलनबा असिदा सही 94 मेडल लौब ngamlaktraba matung asi इंडियन मेंस हॉकी टीम असिना ब्रोंज मेडल लौरपसी लेबाक असिगी अमरी मणिपुर इरमदम की यामना सौथोक चनिंगाइनी हाइना मणिपुर हॉकी की जनरल सेक्रेटरी सेराम निकेन फोंदोरली। महान मखता आखिबदा इंडिया की टीम असिना ngasi थर्ड प्लेस की सानाबदा वर्ल्ड नंबर 4 जर्मनी बु पंजल मंगा मरीदा माइथीबा पीखिबनी। मणिपुर हॉकी की महुत सिल्लगा टीम असिना सरुक याखिबा इरमदम मणिपुर की सानरोय नीलकांत शर्मा टीम इंडिया की ऑफिशियल सिंह हॉकी इंडिया की मेंबर खुदिंगमक मणिपुर हॉकी की मेंबर खुदिंगमक हॉकी मसानबो पामजबसिंग अमदी वेल विशर सिंगसु थमोय सेंगना थागलकली। ममांगदा जापान गा सानखिबा मैच अमदा मणिपुर की नीलकांतना पांजल अमा चनबा ngamkhiba adu yamna chawthok chaningaini। सेराम निकेना हयेंग अगस्त 3 थर्ड प्लेस की दमक इंडिया की नुपी हॉकी टीम गा ग्रेट ब्रिटेन गा सानगतोरिबा असिदसु माई पाकपा ओइरसनु। नीलकांत द नतना नुपी की हॉकी टीम द यावरिबा सुशीला चनु पुखरमबम सु अतोप ब्रोंज मेडल अमा फंगदुना पुन्न ओकपगा लोइनना इकाई खुमनब मिननब ओइरसनु हाइना एफ पाउजेल पिरकली। मसिदा नतना मणिपुर हॉकी की माइकेदगी मणिपुर गवर्नमेंट अमदी सीएम द ब्रोंज मेडलिस्ट नीलकांत शर्मा डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डीएसपी दगी तादबा पोस्ट स्टेट असिगी हॉकी प्लेयर सिंगबु पुनिंग थौगत पिबगी खुदम ओइना पिबिननबसु अपील तौरकली। इंडिया की नुपा की हॉकी टीम ना टोक्यो 2020 दा ब्रोंज मेडल लौरखिबदा टीम असिदा मिडफील्डर ओइना यावरिबा नीलकांत शर्मा की मरुप मपांग इमुंग मनुंग लेकाय मियाम हराव तयाम्बा फोंदोखरे। सही 94 की मतुंगदा इंडियन मेंस हॉकी टीम ना जर्मनी बु माइथीबा पीदुना अनौबु इतिहास अमा ngasi ayuk semkhro matung sanglakpam नीलकांत गी नकनबसिंग लेकाय की मियोइसिंगना लंबी थोरक्तुना असिगुम्बा चौथोक चनिंगाई ओइरबा तंजा असिदा ड्रम न सिंगबा यैदुना थाबल चोंखी। लोइनना नीलकांत गी अंगांग ओइरेंगी मरुप मपांग कयाना लॉन्ग लिव इंडिया लॉन्ग लिव मणिपुर लॉन्ग लिव नीलकांत हाइना लाउखी। नीलकांत अपोप एसएच इनाउचा शर्मा फोंदोरखिबदा महाका मचानुपा नीलकांत का उनदब सही अमा हेले। इंडिया की टीम सेमीफाइनल द माइथी होबदा अखोई लोइना वखल सोंथरुरबनी। मेडल पुरक्तना हलकलगद्रा हाइना थवाई वाकी अदबु ngasiगी मसानदा टीम असिना थवाई हक्चांग यावना अंगंब थौना पुथोक्तुना ओलंपिक असिदा मखोगी अरोइब मैच नि खन सानबदगी माइ पाखिबनी। मखोइना मेडल असि पुरक्पदा यामना हरावी नुंगाई तबा थवाई वाबा कया लैरंबसिंग मेडल असि फंगलकपदगी पुमांग मांगक्रे हाइना फोंदोखी। मसे पुंगिंगदा नहांगै सानगिबा टूर्नामेंट कया अमा मोय ममांगदा थेनाखरे ओलंपिक असिदा को ओलंपिक कया अमा थेनाखरे माइ पाक्तनो लाई अदुगा सेमीफाइनल दा मोय माइथी होरे। मसिदा अखोगी पोनिंग वाखल असे अदुके मतिक अंथरुरबनी हाबदी करिंगबा बेदल अमता फंगदना हललगद्रा हाबी वाखल असिदा अखोजी पोनिंग से लैताबम खंगलुद्रबनी।
कन्ना होनाजदुना अखोगी मेडल अमा खोलपसे मसि नहांगै वाखरिबा तौखरिबा खलुरिबा आशा कायरुरिबा मयामदो मसिना पुनम मेंखटप वरसन वहाय रिपोर्ट खल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाइकिबदा इंडिया असि रैंक की नतदुना मेडल फंगबना मालयमना सखंगबनी थबक खुदिंगमक माय पाकपा हाइबसी कुपना कन्न होनबगी दगी फंगबंगमबनी इंडिया की नहारोल मांगलोम संचिली मसी चौखटपगी खुदमनी वफम असी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की कानब फंगलब मियोसिंगना इंटरेक्शन सेशन चथबदा पीएम मोदी ना फोंदोखिबनी मंगा सुबह ऑक्सीजन एक्सप्रेस ना लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन LMO मेट्रिक टन चामग मरपु हुमदोय ngasi बांग्लादेश ता पुखरे कंटेनर तरा यावबा ट्रेन अदु चक्रधारी डिवीजन की मखाद लैबा रोरकेला स्टेशन दगी ngarang साउथ ईस्टर्न रेलवे ना लमथाखिबनी बांग्लादेश की कोविड-19 नारबा ऑक्सीजन दरकार ओइबसिंग दमा बांग्लादेश पु मतेंग पांगबा ओइना अहानबा ऑक्सीजन एक्सप्रेस अदु जुलाई 19 दा ततानगर दगी पुरखिबनी हानना ट्रेन मरीना LMO मेट्रिक टन चानिपान बांग्लादेश ता पीख्रबनी ngasiगी मेट्रिक टन चामग मरफु हुमदोय अदु थारगा होजिक फावदा इंडियाना बांग्लादेश ता LMO मेट्रिक टन चमापन मरफु हुमदोय पीख्रे हरि अरोइबदा मरोय पाव अमुहन्ना कोविड लाइचना चैथेंग फंगलबसिंगदा तोंगान तोंगान बलुपसिंगना अमदि लनाय मियोइसिंगना तेंगबांग पोटलमसिंग यंथोख्रे शिलोंग लैबा मणिपुर हाउस की फिवम लैंगाक नै यंगसिनबिउ हाइना शिलोंग मणिपुरी स्टूडेंट्स यूनियन ना फोंदुरकली लोइनाना चही 94 की मतुंगदा मेंस हॉकी इवेंट ता इंडियाना ब्रोंज मेडल लौख्रे ngasigidamakta di paudam pijama mata asilosinjare mejeng tabir ba khwai puno pu amuka hanna khurumjari